Dyma chi map o gynnau yn office de. Oedd yn magazines ni. Oedd yn un Carleton, Dunsgroff, hwnna, gwrdd Leisbury te. Ac o fanna, Mother Factory oedd hwnna yn Ardyr te. Pan o'ch chi'n dod i'ch gwaith yn bora te, gywch o'n i mond 40, hwnna, dim o fi yn unig un. O'n i gyda chi bwlda'r bapura fel un o'ch blaen te. Mae yna lot o wahanol seisis. Dwi'n cymryd bod hwn yn 4 ounces te. Oedd eich mynd fel un te, dwi'n cael o'n un. Un fel la. Oedd ti'n talu nhw wedyn i bocs. Dwi'n gwneud un arall wedyn te. Reina o'i bacia o'r ein wan yn mynd i Powdwr yn mynd i rein. O'r ein yn mynd i lawr i wan i cytia te. Oedd y bocsys mynd i fan hyn i merchaid yma. A nhw'n roed reina wedyn te i fewn i fyny y tiwb te. Na hi y machine na fo. Oedd nhw'n rhoi nhw fewn fel as ti. Te. Fel oedd yn cael ei llenwi, ond o'n allan fel adyn, o'n llenwi i sydyn, o'n nhw'n gaio wedyn, a yna hi'r gatran wedyn. Di cael bob pen, dyna hwnna wedyn, mynd i gael ei waxio wedyn, yn ei siŵr bod hi'n sealed. O'n i'n neud 5,000 o fatia mewn diwrnod. Ac i stwff oedd y gyd o dan gwahanol enwa. Boler Ajax, Driftex, Nitrox, Saxonite, Amongel B, Amongel D, Amongel Dynamite, o'n ar lot yn oed. Oedd nhw'n newid dros yr amser te. Be, y gwahanol fath o ffrwydron chi, ia? Ia. A pam oedd yna? Wel, nid o saffach te. Gen i ddiddordeb mewn pethau yn gwneud clac os liciwch chi, ffrwydron. Yn poetio dipyn o fahini felly, pan o'n i'n ifanc. Ac wedyn yn trio gwneud dipyn o waith i bobl wedyn yn chwthu cerig i fyny ar ffermydd a bethau felly de. A hefyd bu mi yma yn ystod y rhyfel. A dwi'n cofio'r amser yn iawn, o'n i reit ifanc. O'n i'm yn 10, beth bynnag de, o'n i 7 neu 8. Ac dwi'n cofio ni'n mynd i mewn i ryw gwt, lle oedd y genod ma'n gweithio. A hand grenades oedd gennyn nhw mwyn y rhyfel lle. Ac oedd y genod ma yn peintio ring bach gwyrdd rownd bob grenade. Ac hogan arall efo brwsh bach efo paint coch yn rhoi 3 croes bach ar y grenade. Mae siŵr gen i bod hynny'n golygu bod y grenade yn llawn. Wel, mae gen i ddiddordeb mawr mae mwyn gloddio ddechrau cychwyn. A mae'r mwyn gloddau yn, wel, wedi defnyddio rioed. Di dechrau efo powdwr di, black powder neu gunpowder felly de. A wedi symud ymlaen wedyn i'r ffrwydron mwy cry felly. A felly mae'r diddordeb wedi cael ymlaen i'r gwaith yma. Wel, pres ydi bob dim yn diwedd. Ac oedd y deulu yn yr ardal yma. Y Cassons. Ac oedd y Cassons yn bobl wedi symud i mewn i Borthmadog a Minffor a Penrhyn yma. Adag datblygiadau mawr yn yr harbwr yn Porthmadog a'r diwydiant llechi ag ati. A felly gweld bod na ffordd o wneud pres yma. A ddechreuon nhw yn y safle yma, dwi'n yn sicr cweit yn lle oedden nhw, i werthu y ffrwydron mwy modern os ydych chi'n yr cyfnod yna. Prynu yr gun cotton yma i fewn o le o'r enw Store Market i lawr yn De Lloegr. Ac i werthu ymlaen wedyn i'r chwarelwyr a'r mwynfeydd plwm a copor ag ati yn yr ardal yma. Mae amryw o bobl wedi trio, a dwi'n meddwl bod rhan fwyaf nhw wedi bod yn wrach yn llwyddiannus iawn yma. Mae gennym ni Osmond Williams, a pawb yn wedi clywed yr enw yna, yn 1889, Lionel Watson yn 1903, The Steelite Syndicate Limited yn 1907,
Buan iawn oedd nhw wedi newid i The Steelite Explosives Company a blwyddyn wedyn. A'r rheswm yn siŵr pam mae rhywbeth fel yna'n digwydd ydy bod nhw'n mynd yn fyr o bres. A felly maen nhw'n ffurfio cwmni newydd a trio gwerthu mwy o siars i gael pres. A wedyn mi ddoth cwmni yn 1912 o'r enw'r Argite Company. Ac mi fydd yna ffrwydriad mawr iawn yma yn y gwaith ar adeg yna. Oedd hi mor fler, TNT. A mi ddaru yna bobl ddenig o Penrhyn am Borthmadog wedi dychryn gymaint, meddwl bod y rhe am chwthu fan ei gyd, lly de. Ac mae gen i gopi o lythyr wedi cael ei yrru gan Cyngor Penrhyn i Gyngor Port. Isio nhw ddiolch i'r pobl am fod mor dda yn cymryd pobl o Penrhyn i fewn. Wel, oedd y ffrwydron yn cael ei defnyddio, fel dwi'n dweud, yn y diwydiant llechi lot fawr. Wan ta'r ffrwydron o'r math oedd Cook yn gwneud yma, y nitroglycerin explosives. Oedd hynny'n da ddim byd i chi gael llechi allan o'r mynydd. Ond, oedd na ddau ddyn yn gweithio dan ddaear mewn chwaral, y Mainar, a hwnnw oedd yn paratoi'r safle i'r chwarelwr dynnu cerig allan i'w torri a'i hollti i wneud llechi. Oedd yn y gwaith yna, oedd ddim ots, a fodd yn gyrru'r twneli ac yn paratoi'r lle. A felly oedd o'n defnyddio'r nitroglycerin explosives. A ffrwydron a lot o gicyn yn nhw felly de. A mae gen i, wel mae un hanes cynnar iawn ydy bod, da chi wedi clywed am bwlch y plwm? Yn Llanrwthan. Gwaith y bwlch y plwm. A mae yna lun gen i fe yma, ordor mynd i mewn o gwaith bwlch y plwm i'r gwaith Powdwr Penrhyn yma yn 1870 i brynu bocsiad neu ddau o'r gun cotton explosives ymhell o flaen Cooks eto. Wel, oedd R.T. Cook yn fab i deulu yn rhedeg siop i fyny'n Durham, siop yn gwerthu bwyd. Ac oedd o'n siop, da chi'n cael siop o fel yma wan, cos oedd pobl yn medru dod i mewn, mainars oedd nhw, i brynu pwys o siwgr dydwch neu pwys o flawd, a hefyd 2 neu 3 pwys o bwngdwr dydd i ddefnyddio yn y pyllau gloch oedd nhw'n gweithio. Da chi'n cael hynny wrth gwrs wan. Ac oedd y teulu yn disgwyl i R.T. Cook wedi cario ymlaen efo'r busnes, ond oedd gynno fo ddim diddordeb. Oedd gynno fo ddiddordeb yn y ffrwydron, a felly ddechreuodd gwneud rhai ei hun. Cos oedd hi'n adag drwg, oedd nhw'n y ffrwydron yma ddigon peryg. Os na oedd nhw'n cael eu trin yn iawn ar ôl cael ei gwneud, oedd nhw'n mynd i danio ac lladd bobl. A mi weithiodd o lot ar hyn. Ac yn y diwedd mi brynodd siars mewn cwmni i lawr yn De Lloegr a Minor Safety Company. Oedd yn gwneud ffrwydron i'r pyllau glo ac ati. Ac oedd y ddyn reit ddoeth mae'n rhaid a'i lygad ar bres. A mi ath ymlaen i brynu mwy a mwy o siars yn y cwmni yma. Nes yn diwedd oedd gyda fo ddigon iddo fo godi ar ei draed a deud ylwch, dyma da ni ymwneud. Mi nath o dderbynnu symud i Penrhyn-Deudraeth, ond cyn wneud hynny wrth gwrs, oedd o'n trafeilio mewn tren meddan nhw. A mi gododd rhyw ddyn oedd yn eistedd cyferbyd efo, pan stopiodd y tren a gadael y compartment felly. Gan adael be oedd yn debyg iawn i bapur newydd ar ei ôl. A mi gododd Cook hwn. A be oedd o papur yn deud, be oedd y llywodraeth yn gwerthu ffwr fel scrap. A'r gwaith oedd wedi mynd ymlaen yma yn ystod y rhyfel gyntaf oedd nhw. A mi welodd o bod na bosibilrwydd o gario ymlaen yn fama a hefyd gwneud nitroglycerin explosives. Explosives hollol wahanol i be oedd y Minor Safety Company yn wneud.
Mi brynodd y safle a scrap I gyd. A mae'n siŵr bod wedi gwerthu lot o hwnnw I gael gwarad yna fo. A mi symudodd y pobl o'r Minor Safety Company lawr yn De Lloegr I fyny I cwcs i'r ardal yma. Ac mwyn gwneud y nitroglycerin explosives, oedd rhaid iddo fo gael nitroglycerin, a mi oedd o'n gynhyrchu o yn y Klondike yma. Oedd o'n safle handi, oedd e gyd I lawr i'r wdoedd. Gwneud y nitroglycerin yn y top un, ac oedd o'n medru rhedeg I lawr i'r cytiad oedd nhw'n ei gymysgu o efo'r pethau eraill oedd nhw'n defnyddio. Rheb gofau bwmpio fo neu'r un byd o'na. Oedd yn rhedeg o'i hun. A felly bu o hi a mi oedd yn busnes llwyddiannus iawn. I danio'r ffrwydron yma, mae rhaid cael detonator. A mi oedden nhw'n gwneud hein yn gwaith cwcs yma. Yn hwyrach, mi ddaru RT Cook werthu allan i'r Nobel ICI oedden nhw yn y diwedd. I fyny na'r dir, a hwnnw oedd yr cwmni oedden ni rheoli nhw am y mewn ffordd. Lot o safety precaution yna chi te. A na ti'n mynd I fewn I cwt te, a rhaid ti gwisgo overshoes oedden ni'n galw nhw te, neu siw bod na'n spark na byd te. A na ti beth arall te, os ydyn ni mytrwy, neu earrings, neu clip yn dy wallt, o rhaid ti dynnu nhw. Neu sparks te, neu clip mini machine neu beth te. Ys I mon o gwbl efo Powdwr te, ond fel o'n i'n mynd ymlaen, gas fynd i'n charge o detonators. Ac yn busnes arall wedyn te. Ond o gynnau fwy o debts. Yna beth na te. Gas I amser rei difyn ac o dweud wyd pan o'na nhw'n cael ei ladd, oedd hi'n dim bach yn gris te. Ia. O hwnna'n... O'n asid a beth yn y stwff te, o gas i'n mynd adra nos te, molchi fel hyn te. Oedd y ben, o sylitlu bod yna'n wangel pat yn ôl dy ben yn idiot I te. Ond cyn yn amser I cyn dechrau yna te, o'na ferchad dwad, o'na efo gwach coch sti. O'n nhw'n dweud, TNT o'n wneud hwnnw te. A na ti beth arall amser hyfal. Ond not am mynd o gwmpas te, efo detonator wires yn ei gwallt. A lle, oedd o'n more playable te, ond o'n mynd i wneud cyrlas ac yn hwnnw te. Ond gyda tyrpan te. Wnaethoch chi ddioddef o'ch chi iechyd oherwydd gweithio yn gwaith cocs? Do, dipyn bach, achos oedd pan o'n i'n gweithio allan allan yn y gwaith yn gwneud yr cartridges, oedden ni'n gorau rolio nhw, y stwff I fewn yn yr rolio nhw fyny. Ond oedd yr ogla mor ofnadwy oedd o'n codi cur yn ben a teimlo sal. Ac oedd hynny'n mynd am hir iawn yn sal. Bob weekend oedd. Oedd o bob weekend yn dod. Oedd. Oedd o'n ofnadwy. Oedd o'n ofnadwy ddweud y gwir de. Oedd. Ond oedd lawer yn gyda'n mynd drwyddo fo, ac yn mynd ymharu dim de. Oedd o'n ymharu ar ogla'r y wyad. Ie, oedd. Oedd o'n ogla cry ofnadwy a o gynna ni bethan fel masg a bydd felly, ond oedd o'n mynd dim gwahaniaeth de. Oedd o'n dal I fynd drwyddo ni oedd. Ydyn fydd yna dair exclusion tan fynd ni'n o do. Do, oedd o'n un ar y degni, o'n un y canteen y degni. Na, o'n un y gwaith ar y gynta. O'n un y canteen ar y ddwy wedyn. Pan ddaru lle chwthu. Paratoi 4 o'n ni. Llon crwc mawr o datws yn barod I wneud y cinio. Ac wrth i'n siarad yn braf a peth nesaf, nath bob man I fyny. A mi droiodd y canteen fel hospital. Yn dod â bobl I lawr ers I fyny nôl i'r canteen wedi brifo bydd lle da. Oedd I yn ofnadwy. Oedden ni'n ista y bore yma, 4 o'n ni
yn gwneud paratoi'r tatws a byd lle. Ac peth nesa, o'n i'n ben draw'r gegin, ac oedd un arall, ochr arall i mi, ac oedd y ddwy arall yla, a tatws a dŵr yn nofio dros bob man, a bawb yn stynd, methu gwybod beth wedi digwydd, da. Nawr i byth angofio hynny. Oedd efo doctoriad yr ambulances, mae'n siŵr, ac a bawb yn just... Oedd pawb yn helpu allan mewn ffordd i helpu yn dod. Oedd y chrynllyd i ddweud gwir. Dwi'n cofio o gyda i perthynas i'n had o Pendrin, brawd a chwaer oedden nhw. Ar un hwy dau. A hi'n gweithio yn y cytiau allan ac oedd o, dwi'n meddwl bod o'n mynd â truck round i bigo'r bocsys i fyny, dwi'n meddwl. Ti'n cofio nhw, dweud? Ie, sti, oedd dau fyny o'n i... Ar un unig ar ei lladd. Ond dwi'n cofio pwy arall, da. Ie, peth o'r closian, sti, o'n i... Ship nawn. Ship port mewn ffordd. Oedd o'r closian, sti. Ti'n meddwl am y peth, ysdi? Do ti ddim, o'n i'n gweithio da, cyfod clon deig lle par y clan yn dyn meddwl am y peth. Oedd gwran unllas di, y cytia, o'n unllas saff sydd wedi gwir, de, ysdi, oedd hi'n berig yn bob man, oedd y mwyniad digwydd yn bob man mor les yna, de. O'n i'n dechrau yn 57 li, gath y bedwar ei lladd, oedd yr wsos o'n i'n dechrau yn ysbi. Cwt chwthin a merched yn o'n, de. Yn ochr y pwltradd o'n nhw. O'n i'n y cantin efo'r ddau ar ympanad yn y bora hwnnw. A dyna fo, mi ath y ddau o'n ôl i'w gwaith, fe sy'n fyny i dop Clondeig, o'n i'n tanio bora hwnnw. A o'n i'n newid tanio un reit hegar ydi gwir, glec o fawr. A dyma'r ffôn yn mynd, Karen, sgwrstyd wan lle. Arwydd mae chdi o hwnna? Na, ci fyna fi. A mae fi rhedag allan ma, o'n i'n gweld yr steambwg ma o'n codi o set hwn, de. Bredis i lawr na, gwrs, de, o'n i'n un o'r cyntaf ar y sîn. Ddau yn all, 3 wedi cyrraedd lawr ymlaen i'w rach, de. Na ti beth yn gofio am bora hwnnw. Gath Ken a dau i lladd o. Ac ar y gwyn ysgroff, oedd o tu allan i'r lle ar y bryd ar o frifo, de. A bydd yn gwybod bora hwnnw, de.